10 rā au e kore mahi ana. I pā mai tēnei mamae ki ahau i te 13 o January, i haere atu ahau te mahi i taua rā. You know, i te pai taku tinana, taku āhua, i te pai ahau. Ka tae atu ahau te mahi, me kī pea 2, 3 haora au te mahi, ka āhua whanowhano taku korokoro, te āhua mamae, kare au e taea ki te horomi, so ka hoki atu ahau ki te kāina, ka waea atu ahau ki taku rangatira, kare au i noho atu i te mahi. Muri mai tēnā me kī 2, 3 haora pea au i te kāina, ka tino pā mai te mamae i runga i ahau. I te mamae katoa taku tinana, taku korokoro, i te maremare, headaches, kare taea aku, taku tamāhine te pā mai ki ahau, nā te mea ka pā mai tēnā mamae kaha ki runga i taku tinana. Me kī pea he āhua rite nei ki te pneumonia, enari me kī ki tōku pānga ki taku tinana, 3, 4 times worse. So me kī pea, pakaru tonu taku hamuti me kī pea o taku tinana. E 4 rā au e noho, me kī pea noho puku ana, kare au e taea ki te hīkoi, ko te angingi o te māhuna me te maremare, koina nā mea tino uaua, me te pā o te mamae o te tinana. Ā, i ētahi wā i paku tanememe au nā te mea he kaha rawa nō te mamae. Kua roa nei te wā i pā mai tēnei mamae kaha ki runga i taku tinana. He mea uaua, he mea weriweri tēnei mea te korona, te Omicron ahana, te korona yeah, he ngāngara weriweri me kī pea, cuz. I tuku, oh, well, appointment atu ahau mō taku wero tuatoru, enari i kī mai rātou, me tatari mō te 3, 4 marama i muri mai i tō wero tuarua. So, kare au i tae atu ki taku wero tuatoru. A tērā marama, ka whiwhi au i taku wero tuatoru. So, and then ka pā mai ko te korona ki runga i ahau. O, kei te mōhio tonu tātou ki a tātou te Māori. He āhua whakamā te Māori ki te paku pātai atu mō tētahi awhi, mō te aha, mō te aha. Koina te mea nui o tātou, me whakakore tēnā, ehara i te whakamā pēnā ka pā mai tēnei mamae ki runga i a koe, ka pā mai tēnei ngāngara weriweri ki te katoa. So ki a tātou te Māori, me kaha ki te pātai atu ki ētahi hei paku awhi. Ko hau anō tētahi, he waimarie ahau i konei taku tamāhine. Enari, i runga i taua kōrero i pā anō te korona ki runga i a ia, nā te mea i te noho tahi māua. So i pā atu tēnā. So ko māua anake i te kāina, ana ki ahau kare au te pirangi ki te pā atu ki wētahi o aku tamariki me wētahi o aku whanauna ki te hari mai he kai he aha rānei. Yeah, so yeah, me whakakaha ki te pātai mō tētahi paku awhi, ahakoa he iti. I tēnei wā, bit of up and down, nā te mea kua roa nei tēnei korona e haere tahi ana i roto i a tātou. Ko te mea kē, kua āhua hōhā nei rātou me kī pea ki te kāwana, nā te mea he nui, he rahi nā kōrero, kei te pēnei, kei te pērā, me pēnei, me pēnā. Engari, te mutunga o te rā, ahakoa ka pā mai tēnei mamae ki runga i a koe, koina te kōrero mutunga o te rā. Mā te aha, a te aha, ka pā tonu tēnei mamae ki runga i a koe. Ki ahau, Na te mea kare hoki ahau e haere te karore haere, he haere noa iho ki te mahi, ka hoki mai ki te kāinga, you know, ka haere ki Woolies, New World, um, ki te hoko kai, koinā noa iho. Ana, te mutunga o te rā, ka pā tonu mai tēnei mamae ki runga i ahau. Mm. Te mea kē, um, āe, he, he, me kī pea he wahine tī ahau. You know, ahakoa he whiti taku āhua, i pā tonu tēnei mamae ki runga i ahau. So, um, taku kōrero ki ngā mea, you know, momi hikareti, he, kare pea ki he rahi te kai, engari me āta titiro ki tō hauora. You know, nā mea kāre te tino whiti me, āe, me whakaaro me pēhea ki te tiaki tō tinana pēnā kāre koe anō kia werohia haere, kia werohia koe. Ko tēnei mea te vaccine, he aukati, he āwhina i tō tinana ki te patu i tēnei nāngara. Ehara i te mea ki te kare koe e pā atu ki tēnei mamae, enari hei whakakaha ake i tō tinana. Mm. Pēnā kare ahau i werohia, me kī cuz, ah, kua tino putu ki raro, me, me pērā te kōrero. Āe. So, yeah. Me haere whānau, haere ki te wero i a koutou. Ko te mea kē ki te whakapakari tō tinana ki te tiaki i a koe me tō whānau. Koina te mea nui. Na te mea tēnei mate te Omicron he tere te spread, nē? He tere ake i te Delta. So ka mau tonu i a koe tēnei, tēnei nāngara werewere. Koina taku kōrero nui, haere whānau ki te wero i a koutou.